Sin duda es el programa con más sabor de esta casa. La Pera Limonera y su cara conocida, el cocinero Daniel Iranzo, han presentado esta misma tarde su tercer libro de recetas. Reúne más de 150 elaboraciones de las más de 5.000 que han cocinado en los 14 años que lleva ya el programa en emisión. Su autor promete que se trata de recetas sencillas y aptas para cocinar en familia. Sin duda una buena opción para estas Navidades. Lo siento, pero me aventuro a decir que ninguna repite, hay mucho corazón detrás y en ese sentido creo que... Hay familias que dicen, Iranzo, hacemos una vez al mes esta receta tuya. Eso ya es que a un cocinero que le puedes decir mejor, porque si no mis hijos o mis padres o tal se quejan. O sea, esta receta una vez al mes se hace. Entonces, que una receta de la Pera Limonera de Iranzo haya entrado en el recetario habitual de las familias, eso es lo más bonito que te pueden decir.